Hai semuanya, selamat datang di channel Suwarna. Pada kesempatan video kali ini kami akan membahas mengenai konektor. Konektor ini yaitu konektor female M22 14 ke male 1/4. Nah, kurang lebih seperti ini bentuknya. Yang dimaksud female 14 itu ini. Ukuran dalamnya ini 22 dan yang ini itu 14 ke male 1/4. Ini konektornya ukurannya yang jantan 1/4. Kita ukur kurang lebih dari ini 20-an ya, 20,21. Nah, ini ukur ininya ya, 13,91. Ini 14 kurang dikit nih. Untuk kuncinya ini pakai kunci 16. Kunci 16 nih. 15,67. Ininya 1/4. Nah, biasanya ini tuh dipakai pada stick gun jet cleaner. Khususnya biasanya yang tipe lakoni. Ini saya ada beberapa contoh. Nah, ini stick gunnya punya lakoni yang pendek. Ada juga yang panjang. Ini yang panjangnya. Seperti ini. Nah, kita bisa pakai adaptor ini, konektor ini, supaya bisa jadi quick release. Nah, ini extensionnya juga bisa dipakai ini, supaya jadi quick release. Nah, berikut cara pemasangannya. Yang harus dibutuhkan ini, yang male M22 14 ke 1/4. Jadi nanti teman-teman bisa pakai sistem quick release di jet cleaner lakoninya. Beli kayak gini. Nah, yang ini ke bagian male dari stick gun. Ini ukurannya 14 ya, nggak bisa ke selang. Selang ukurannya 15 bagian dalamnya. Jadi ini 14. Ke selang nggak bisa. Pasang seperti ini. Pemasangannya tinggal colok. Dah jadi nih, seperti ini. Ini nggak akan bocor karena ada seal atau o-ring di dalam sini. Jadi kalau mau gonta-ganti gampang gitu. Pasang ke sini, sama ini juga kayak gini ya, tinggal dipasang aja, nanti colok, udah beres. Ini bisa dipakai. Bisa dipakai ke extensionnya juga nih, extensionnya bisa dipakai bagian sini ya, yang bagian male-nya, jangan yang female. Ini sama bagian sini. Masukin sini, sudah jadi nih. Ini tinggal sini pasang, yang ini copot nih, ini pasang sini. Demikian video pembahasan mengenai konektor female M22 14 ke male 1/4. Bila ada saran, kritik, ataupun masukan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Dan buat teman-teman yang belum subscribe, mohon dukungannya untuk mengklik tombol subscribe yang ada di pojok kanan bawah. Nah, silahkan buat teman-teman kunjungi toko kami juga di marketplace. Namanya Suwarna Sentosa. Barangkali ada barang yang ingin dibeli, silahkan lihat-lihat.
Dan sampai jumpa di video kami selanjutnya. Dah.